San Giuseppe miracoloso Che bello San Giuseppe questa giornata Tutta la gente piddua e ammetata Come una chiesa di incenso sciavuriata Preparava una mensa tutta parata Di robe sorde e tovaglia di sita Giurano fedeltà e mai trarimento Una sacra famiglia di rode scappata Aspetto stiorno ansioso per la pasciuta Donnesite o sacra famiglia Donnesite Gesù, Giuseppe e Maria Dalla mia casa non ci avete trasuto Trasite, trasite, trasiteci ora Con pace e amore vi leviamo petito e freddura Trasite, trasite, trasiteci ora Senza scanto e nel temore vi facciamo mangiare e calura E voi San Giuseppe, Padre Gloroso Grazie per essere stato di conforto E con tanti cristiani E questo cristiano miracoloso Noi Voi fare il rapporto A mezz'è A mezz'è Grazie a tutti.